Niech Twoja łaska stąpi na mnie, Panie. Panie, niech stąpi na mnie Twoja łaska, Twoje zbawienie według Twej obietnicy. Nie odbieraj moim ustom słowa prawdy, bo ufam Twoim wyrokom. Niech Twoja łaska zstąpi na mnie, Panie, a prawa Twego zawsze strzec będę po wieki wieków. I będę kroczył szeroką drogą, bo szukam Twoich przykazań. Niech Twoja łaska stąpi na mnie, Panie, i będę się weselił z Twoich przykazań, które umiłowałem. Moje ręce wznoszę ku Twym wyrokom, które miłuję, i rozważam Twoje ustawy. Niech Twoja łaska stąpi na mnie, Panie. Wyliczanki, zgadywanki, wierszowanki. Zgaduj, zgadula. Co to za strażnik, zgaduj, zgadula, co bardzo lubi słodki miód z ula i w nocy warteł trzyma przy miodzie, żeby nie ukradł go żaden złodziej? Prawda, że to jest łatwa zagadka dla tych, co znają Kubusia Puchatka. Małe misie. Małe misie, grube misie, smacznie śpią, słodko śnią, a tu woła dzwonek, wstawaj, bo już dzionek, bim, bam, bom, bim, bam, bom. Czarna owca. Powiedz, czarna owco, dokąd się wybierasz? Do fryzjera. Kiedy mnie ostrzyże, wrócę z wełną tutaj, zrobicie z tej wełny sweterek na drutach. Wstawaj, śpiochu. Przyfrunęło stado gołębi i w parapet dziobami bębni. Grochu, grochu, wstawaj, śpiochu, daj gołębiom trochę grochu. Grochu, grochu, jak nie wstaniesz, kto gołębiom da śniadanie? Mały kangurek. Gdzie jest mały kangurek? W torbie u swojej mamy. Dlaczego tam siedzi? Nie wiemy, ale się domyślamy. Kangurek jest malutki, u mamy mu najlepiej, a dziecinnych wózków dla małych kangurków nie sprzedają jeszcze w żadnym sklepie. Olimpiada. Gdyby były olimpiady dla zwierzaków, teraz nie ma i mam o to wielki żal, to najlepszym zawodnikiem byłby kangur. On by dostał złoty medal za skok w dal. Ale może ktoś pomyśli wreszcie o tym? No i może za 2 lata lub za rok kangur weźmie udział w takiej olimpiadzie i dostanie złoty medal za swój skok. Obliczanka. Policzymy, co się ma. Mam 2 ręce, łokcie 2, 2 kolanka, nogi 2. Wszystko pięknie zgadza się. 2 uszu, oczka 2, no i buzię też się ma. A ponieważ buzia je, chciałbym buzię też mieć 2. Kółko graniaste. Kółko graniaste, czworokanciaste, absolutnie kołowate, gra w kręcioła z całym światem. A jak kółko się połamie, nie powiemy o tym mamie, tylko wszyscy pędz. Taniec miauczaniec. Koci muzykant, to ci muzykant. Kocia muzyka leci spod smyka. Miau! Miauczą panowie i miauczą panie, bzikują tańcząc taniec miauczaniec. Miau! Każda istotka oraz istota przy tej muzyce dostaje kota. Miau! Zegar z kukułką.
Myszka myszkuje w starym zegarze. Na pewno szuka kukułki. Kiedy kukułka tu się pokaże, będą kukały do spółki. Kuku, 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 kuku. A ty śmiej się do rozpuku. Kołysanka. Śpi, mój skarbie, śpi, utul się we śnie. Sowa siedzi osowiała, w starej dziupli skarb schowała, nie pamięta gdzie. Śpi, mój skarbie, śpi, siwe oczka zmruż. Gdzie są skarby? Sowa nie wie. W jakiej dziupli, w którym drzewie? Zapomniała już. Śpi, mój skarbie, śpi, kołysz się do snu. Skarby sowy są daleko, w starym drzewie, gdzieś nad rzeką, a mój skarb jest tu. Śpi, mój skarbie, śpi, gdy się zbudzi las, odnajdziemy dziuplę w lesie i dla sowy skarb przyniesiesz najpiękniejszą z gwiazd. Duży i mały. Duży chłop skacze przez kałuże, duży chłop ma kalosze duże, a za dużym pędzi mały. Hop, hop, hop! Kalosze mu pospadały, woła: stop! Miś świata. Ogromnie mi się podoba misia uroda puchata. W konkursie piękności powinien otrzymać tytuł Miś świata. Kiedy mi wesoło? Kiedy mi wesoło, mam wesołe ręce, a wesołe ręce klaszczą przy piosence. Klapu, klapu, klap! Nie żałujmy łap, nie żałujmy łap i rąk, zaraz będzie dalszy ciąg. Kiedy mi wesoło, mam wesołe nogi, a wesołe nogi skaczą jak stonogi. Hoppaj, siuppaj, siup! Ty tak samo rób, skacz po chmury tak jak ja i do góry nosy dwa. Kiedy mi wesoło, piosenką się dzielę i śpiewamy razem z moim przyjacielem. La, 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 w górę uszka dwa, idźmy razem przez ten świat, choćby i przez 1000 lat. Królik. Puk, puk, kto tam? Królik, szukam ogrodnika, może mnie zatrudni w roli pomocnika. On by grabił grządki, nosił konewki, a ja bym z ogrodu wynosił marchewki. Duet. My się kochamy, tak kochamy my się, jak miś z prosiaczkiem, jak prosiaczek z misiem. I właśnie o tym śpiewamy w duecie, że z przyjacielem dobrze jest na świecie. Dudni woda. W cembrowanej studni woda sobie dudni, jak się umyjecie, nie będziecie brudni. Tygrys. Skakał tygrys przez świeczkę, przypiekł ogon troszeczkę. Teraz w brodę pluje sobie, nigdy więcej tak nie zrobię. Sowa. Sowa świeci oczami, sowa nisko się kłania. Pomóżcie mi, kochani, zgubiłam klucz od mieszkania. Zachęćcie do szukania rodzinę, siostry i braci. Powiedzcie im, że znalazcy sowa sowicie zapłaci. Która godzina? Która godzina? Taka godzina, że jak nie wstaniesz, spadnie pierzyna. W ślad za pierzyną pójdzie poduszka, a potem śpiocha ściągniemy z łóżka. Kaczorek. Żółty kaczorku, chcesz pływać w wannie? Wolę w jeziorku. Wanna za ciasna jest dla kaczorka, więc mnie zaprowadź nad brzeg jeziorka. Osioł i żabka. Pyta osioł żabkę, jakim pływasz stylem? Powiedziała, żabką. Nie umiesz motylem? Miód. Gdy miś przegląda swoje zapasy, półka za półką, myślę, że gdyby miś nie był misiem, chciałby być pszczółką. Budujemy mosty, budujemy mosty dla pana starosty. Jeden będzie krzywy, drugi będzie prosty. 7 koni przepuszczamy, a jednego zatrzymamy. Jak ukłoni się do kostek, to przejedzie przez ten mostek. Ukłoń się, bo jak nie, zawołamy raz, dwa, trzy i odejdziesz z naszej gry. Parasol.
Parasol jest dobry na każdą pogodę, na chmury od góry, na wodę pod spodem, na wielki ocean, w niewielkiej kałuży i wielką żeglugę dla istot niedużych. Ciekawe, czy wielki odkrywca, pan Kolumb, też pływał w przedszkolu na swym parasolu. Trzech wesołków. Trzech wesołków wsiadło w beczkę. Hopla, hej! Popłynęli na wycieczkę wszyscy trzej. Świeczkę, rzeczkę oświecali. Wałkiem wodę wałkowali, serdelkami wiosłowali i śpiewali. Hej, Toś, ty się z tego śmiej! Bujanie. Nikogo nie chcę bujać, lecz według mego zdania deski powinny służyć wyłącznie do bujania. Pytanie. Przyleciały ptaszki, a ja jem śniadanie. Dać im czy im nie dać? Oto jest pytanie. Dobranoc, Tuptusiu. Na niebie mrugały już gwiazdy. Zespół świerszczy zaczął słodko grać. W lesie wszyscy do snu się kładli. Tylko jeden Tuptuś nie chciał spać. Pokicał na pole. Tam myszka myła buzię w kropelce rosy. Zaśnij, myszko, niech ci się przyśnią pełne ziarna złociste kłosy. Nad stawem mamusia kaczka całowała swoje pisklęta, jak robią to wszystkie matki. Śpijcie dobrze, małe kaczęta. Na gałęzi drzewa pręgowiec i wiewiórka smacznie już spali. Sił nabierzcie, bo przecież jutro będziecie orzechów szukali. Wtem Tuptuś usłyszał wołanie. Czas wracać do domu, pomyślał. Siostrzyczki czekały na niego. Dobrze, że już jesteś, braciszku. Zajączki zwinęły się w kłębki, by posłuchać bajki tatusia. Wkrótce mocno spały już wszystkie, oczywiście oprócz Tuptusia. Tylko Całus mógł tu dopomóc, to mądrze rodzice wiedzieli, a gdy Tuptuś nareszcie usnął, dobranoc, syneczku, szepnęli.